Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pasane moni. Mkono mwamba, babu. Babu. Ndizotani kubwela so kunchisi ndizotani. Ona naso ndi abale yanga kunchisi ndizotani. Moni mafumu ndi makukondani kwambiri, moni. Ine ndinakukwezani maufumu ndinakuyikani mukaundula koma ndikumva kuti palibe panopo ena simukulandira nkomwe. Ndikuziwa zonse zimene mukudusamo nyozo ndi waukulu koma tiyeni timusire Mulungu masiku amatera kuti. Pamene ndakhala pano ndiye ndikuona zikuchitika kumbuyoko. Kukubwera unyinji kwa anthu ndiye chifukwa chache ndimanena kuti amene mukupanga musakankhe anthuwa muzingu abweresa pang'ono azikhala kusogoloko. Ngakhala andikuta ndizungulira palibe kanthu. Sinzabwera mafumu, sinzabwera sosande. Ndiponso pano ndaziwa kuti anthu anali kutchali chifukwa akubwera nopo mwa unyinji kusibwera. Ndikuthokozeni afumu, mukandiperekerenso mafuno abwino kwa mfumu akalumba. Pamene ndinali president amene uja anali bambo wanga ndithu. Olemekezeka onse ndimati mwapadera ndichite recognize olemekezeka retired chief justice. Koma ma vice president awiri, secretary general wathu. Ndipereke ulemu wapadera kwa bambo Boston amene muli regional governor wathu. Sindichita bwino ngati sindipereka ulemu wapadera kwa governor wathu bambo Banda. Ndipereke ulemu kwa director wathu wa amayi Ntaba amene muli Pompano. That's my voice amene akuperekezani. Ulemu kwa inu nonse achinyamata amene mwabwera kuzandikuti. Mmene anenera secretary general, ineyo nakonza kuti muvale ma t-shirt ya orange lero. Ndipo ma t-shirt amenewo ndinatumiza kunoko. Ndiyeso pano zimavuta ndizakuti amayi tionge ndikapesera kanthu. Ndiye waja akamati apereke iwowo mmane naso kuti wadiera kupanga yekha zonse. Ndiye iye anatenga ma t-shirt aja kwapasa amene amakawawo. Ndiye amene amakawawo ndikulephera kwa itana pano akuopa kubwera chifukwa anyamata angasanga khala lichonjo opanda ma t-shirt. Mene yojo ndiye ndi chipongwe chachikulu kwambiri. Mukuziwa kuti anthu malaya amene wawa t-shirt mpaka na mavala kaya kuchali chikukalima kuti malaya. Olemekezeka mayi ndabambo musadandaule. Ndiyeso pano ine ndikubwezeresa kwa mayi tionge musakaneso mubwera inu noma uzagawa. Musakaneso ya. Ama ndikandira amati akungo ndinena kuti ndikupanga ndekha zonse koma nanga izi nsabwino mukuona anyamata amene alili apa. Moni wonse. Ine sumano tumafumu ndithu mundichitira chifundo. Ndiziaona kunoko mwayimira usogolo mafumu samayimirira ife kwathu kumene timachokera ife. Fumu samayimirira ayi. Mafumu ine ndabwera kusakuuzani anthu aku Nchisi kuti mavuto amene mukumana nawo ine ndikwaziwa. Ndipo ndikufuna ndikuuzani kuti ndikumva nazo chisoni mmene mukudusamo. Ndipo ndikufuna ndikuuzani kuti ine sinzatukwana munthu nzangayi. Ndipo sinzatukwana sogoleri nzangayi. Koma ndikufuna ndikuuzani kuti zokuti mukuzunzika ine ndikuziwe. Inuyo anthu aku Nchisi chimene Mulungu anakupasani chapadera ndi nthaka yabwino. Koma lero ndayenda kuchokera pamponera m'minda muti chimanga chomwe mulibe simunatilefereza. Sakusokonekerani kwambiri. Ndipo ine ndikuzimvera chisoni chifukwa ngakhale dziko lonse la Malawi timadalira kwa Dimaki chimanga chija chimachokera kuno ku Central Region. Chimanga cha chimachokera kuno ku Nchisi. Mukagulisa kwa Dimaki ndiye kuti tonse tadala. Chaka chino kuli nkhondo. Pamene ndikuteropo ndiye kuti ndaziwa kale kuti tikamachoka pano tikamafika pa 16 September tizizalowa ena Boma anthu mulibe chilichonse.
Sabano amene mukukumbukira bwino lero ndi 36 ine nakhala president pa 7 April mawa. Amene mukukumbukira bwino mafumu pamene paja panali pa 7 April mawa, ndipo siku limene ndinkalowa pa 7 April 2012 anthu alibe chakudya, mafuta akulibe, anthu akugona ku filling station, anthu alibe chakudya, magesi kulibe, mankhwala kuzipatala kulibe, mavuto ali mbwembwembwe achuma. Anzathu onse tidadana nawo. Ndiye ine ndimanena pa wireless kuti ndimamvesesa mmene mmachita nkhawa amalawi kuti kodi ngati zakanika azibambo uyuyu wa mkaziyu apanga chani. Ndiye lero ndikufuna ndikufunseni inuyo, kodi ntabwera kungothawa ni wiki mafuta sana bwerere? Olemekezeka mafumu amayi ndi abambo, kodi ntabwera ng'ombe nagawa sinagawe? Kodi ntabwera chimanga ndi magawa sindi magawa? Olemekezeka amayi ndi abambo, ndikunena dala izi kuti muziwa kuti lero tili pampanja pamenepo pankhondopo popanda chilichonsepo. Ndiye zikufunika kuti mukhale muganize mofasa. Mutenge munthu woti anadusamu, mutenge munthu woti akuziziwa, mutenge munthu woti angabwerese chakudyacho mwansangasanga. Olemekezeka amayi ndi abambo, ndiye ndinapanga chani kodi? Nditafika nditapeza kuti kulibe china chilichonse kuboma, chakudya kulibe, magesi kulibe, ndalama kulibe, mmene anenera bambo Kamange. Ndiye ndinapanga chani? Choyamba ndinapita kukafunafuna mabungwe amene amapereka ndalama. Ndinapita kwa IMF, ndinapita ku World Bank anandipasa $50 million, ndinapita ku England anandipasa $20 million, ndinapita ku European Union anandipasa $87 million. Ndikufuna muchoke pano mukuziwa kuti kuchoka kwa pano tili pano pa mavuto pano Joyce Banda akuziwa kachokede kachi. Kuchoka kwa pano tili pano Joyce Banda akuziwa kopita, kokafusa, kokadandaula akuziwako. Pamene network ndiposo network sako. Olemekezeka amayi ndi abambo, chachiwiri ndapita kumene kuja ndapempha chuma chija. Nditabwera kuno ndinasanga timu ya mphamvu yoti ndithandize kugwira nayo ntchito. Akaswiri amuno sikuti auti atembenuza ziko lino, sikuti ali ziko lina lake, alimo muno. Koma munthu amene ali mtsogoleri wangwiro wamphamvu amaziwa nsanzache angwiro amphamvu oti awasankhe agwire nawo ntchito. Pachizungu amati the attributes of a good leader is the ability to choose a good team and to know that that team can know better than her. Mtsogoleri wabwino amazindikira kuti nditenge anthu amphamvu andithandize kugwira ntchito ndi kuzichepesa bwinobwino kuti awa akhoza kuziwa kuposa ine. Chifukwa ine Mulungu anandipasatu phaso ya mtengo wapatali. Phaso yake ndimaziwa kuti ngakhale osasamba Mulungu anampasa kena kake kuti angandiuza ine nkundithandiza maganizo. Olemekezeka amayi ndi abambo, nditasankha timu imeneja, ndiye mutimu mmenemo ndi mmene amanena muja kuti ndinabwera kuno ku Nchisi, ndinatenga mwana wanu Chilapondwa kuno ku Nchisi. Panopo sitili chipani chimozi ali ku MCP, koma anagwira ntchito yotamandika kundithandizira ine ntchito. Olemekezeka amayi ndi abambo, ndasankha timu ija, ndiye ndinapita kukafunafuna thandizo loti chifukwa ndi ndi zaka ziwiri zoti ndimalize, chifukwa president amwalira, ndikhale ndi plan. Munthu mukazamona angu ndikuzuka izi wanena izi kukuwathamangira mmangoziwa kuti palibepo apapa. Munthu amene amachita bwinobwino ntchito yache ndikulongosoka amakhala ndi plani ya chimvekere. Ndiye ine ndinaitana mafumu, ndinaitana aboma,
ndinaitana ma expert, tinakakumana kunyanja, tinakhala masiku 3 kupanga imene amati economic recovery plan. Kodi tikachoka pano ineyo zaka ziwirizi ndipange ntchito yanji ma section anji kuti ndikamaza choka anthu azandichonge bwinobwino. Ndiye kumene kuja tinasankha ma sector 5. Ndiye tinasankha misewu, ndiye tinasankha migodi, ndiye tinasankha magesi, ndiye tinasankha kukopa alendo, ndiye tinasankha ulimi, komanso tinasankha misewu yabwino. Olemekezeka maindi abambo. Fast forward 2025 timachoka pa Nzuzu kupita kukaronga 3 hours. Lero kuchoka pa Karonga kupita pa Nzuzu kapena kuchoka pa Nzuzu kupita pa Karonga 7 hours. Misewu ili mizimu ndiyopya kwambiri. Kunoko sewu ndi sewu amalewezi ndiye sewu ndi wachi mwana anga amalewezi anaufuna sewu menewu. Nchito amanena kuti ine sinzapuma mpaka sewu wakwathu ku Nchisi utalimidwa. Ndipo iwaja ndi president Muluzi anachita chotheka kuti alime. Chonde ndikupembeni musazukeso uthenga pano ndi wautali anthu mafumu akufuna kumva. Olemekezeka maindi abambo. Ndiye kuti tinapanga plani, ndiye kuti ntchito zanga mukaziona sesa mukakumbukira. Zinali ulimi, kugawa chakudya, zinali kumanga misewu ya mizimu, nsewu wa bypass wa Lilongwe ndinachitomuita na President Kibaki wa ku Kenya kuzaika mwala nsewu umenewu. Koma chachikulu kwambiri chakuti muziwa Malawi ndi chakuti ine ndinayika chakudya pasogolo. Ndimati ndikamaenda ngati mene ndabwerera kuno ndiye kuti malola achimangali kumbuyoko mukafunsa gogo kaluma. Ndiye kuti ndikamachoka ndiye kuti gogo kaluma kwagawira anthu. Amati chi president chongogawa chimanga alibe mfundo ina iliyonse. Ndiye ndimati ayi ndine nzimayi ndipo ndizagawa chimanga mpaka maungu azagwe. Pambali ya ulimi imeneyo kodi mukukumbukira azimayi ndi azibambo mafumu kuti fetereza magula 500. Mukukumbukira kuti makuponi anali mpweche. Lero ndikumamva nyoza wina wache chipongwe na kumanena kuti mafumu amasiku ano akuba kwambiri. Sopano mafumu akuba chani poti makuponi ndi 6 5 muzi watunthu. Pamene pode kuti mukutengapo chani. Mafumu amafunika kulemekezedwa, kusungidwa bwino, kuthandizidwa. Mafumu amafunika kulemekezedwa. Chifukwa chache ndi chani? Chifukwa chache ndi chakuti mafumu ukakhala president wanzeru nanga si waja ali ndi nzeru zachibadwidwe. Sitima asankha ife amasankha ndi Mulungu. Amene aja ndi amene amatha kukuunikiranso kukugwira pankono. Sikuti ize ndingonena khamba kamwe yani. Kodi ine ndi mayesa mfumu akwata ina nandithandiza muno kuthesa kumwalira kwa azimayi pobereka self motherhood. Mukumbukira nonse? Sopano mafumu aja kuti akuthandize kuyendesa chuma choncho uyenera kuti azidya bwino, azigona malo abwino, azipasidwa salary yabwino. Olemekezeka mafumu. China chimene ndinachita ine ndi chani? Ndikuthana ndikatangale, kumenyana ndikatangale. Anena apita kamangi kuti chuma chinakwera kwambiri kuposa nthawi ina iliyonse. Zimene zimatheka mukayamba kumenyana ndikatangale ndikumanga
sindikudziwa kuti ngati pasakhaleso president amene atazamange anthu 72 nthawi imodzi. Pamene ndimabwera mboma zitapedwa ndalama 230 billion amene ndiye manthu wache wakachitete. Pa nthawi ya ine kunabedwa 37 billion. For 37 billion anthu 72 anapita kundende. Sikuti ndizopheka kumenyana ndikatangale umatukanidwa, umapangidwa nyozo, amakunamizira iwe amene umafunika kuti uvale zilimbe usaope kalikosi. Olemekezeka amaindi abambo. Cha number 6 ndinapanga implement pro-poor projects. Pro-poor projects ndiye kuti ma project amene tikupanga za kutauni kuja koma kumapanga ma project okuti anzathu akumizi kuno nawo saone kukoma. Ine nayamba kumapanga ma project kumuzi kuno. Kaya mukuziwa kuti apa pa Nchisipa ine siku ndi madyesa ana pamene pali ma feeding center awiri amene ndi madyesa ineyo chakudya ichi ndimapasira amayi kachapira ndipo amadyesa apa pa boma apa. Chachikulu kwambiri chimene ndinapanga pro-poor projects apart from kugawa chakudya ndi kugawa ng'ombe, kuzindikira kuti munthu wakumuzi pakhomo pake pakamba kukhala ng'ombe sosaukaso amene sosaukaso yani ifenso akumuzi zitiyenere bwanji. Ndiye namba kumagawa ng'ombe, kumanga nyumba za kumuzi, kumenyana ndi uchembere wabwino, zonse zija social programs zothandiza anthu akumuzi. Tinayambanso fetereza wangongole kuti anthu akabwereka mabagi awiri azalipire pokolola. Kodi olemekezeka amaindi abambo mmene zilili kumunda kuja panopo zitha bwanji? Chaka chino zitha bwanji? Olemekezeka amaindi abambo. Ine ndiye ndimabwera ndizakuwuzani kuti chomaliza chimene ndinapanga kuti ntchito ija iyende bwino, ndinachita chotheka kuti ma civil servant, aziphunzitsi, asilikali athu angondo, apolisi, mafumu ndi akweze alandire mitengo yabwino masalale ngati aziphunzitsi ndi anthu amboma ndiye 50%. Ndiye akaesa kuti zimachitika nthawi zonse. Hayi ndithu panopo akulira aziphunzitsa chama ndiuza kuti tinakulakwirani amayi ndati munalakwa chani kodi. Ali zimene anatinamiza kuti tipange zicha timayesa kuti iwo sazizatikweza ngati inuyo koma sakutikweza. Olemekezeka amayi ndi abambo, ma civil servant akuchionera pamene akuchionera sangagwire ntchito ya ifeyo yotithandiza ife. Ngati aziphunzitsi sakulipidwa bwino ana angaphunzitsa. Ngati kuchipatala manesi sakulipidwa bwino angagwire ntchito. Olemekezeka amayi ndi abambo, ine ndienda ndimafuna ndikuwuzenizi manifesto tizachita launch pakala siku lacha limene titazakambe zimene tagwirizana kuti tizachite tikalowa mboma. Koma mwansanga ndingokuwuzani kuti dziko ili lotchedwa Malawi silingatukuke mwa mtundu wina uliwonse pamene anthu ali osaphunzira. Dziko ili la Malawi silingatukuke kupita kwina kulikonse pamene anthu akugona ndi njala asakukolola zokwanira. Dziko ili lotchedwa Malawi silingatukuke kupita kwina kulikonse pamene anthu akudwala matenda a mitundu koma zipatala mankhwala mulibe. Ndiye tisanakambirane yoti kodi manifesto yawo amayipanda ndi chani, anthu azapange business, anyamata achinyamata azapange ma business. Chachikulu kwambiri ndi zinthu zitatu zimenezo. Akakufunsani mukachoka pano kuti Joyce Banda yamati chani, mwauze kuti zinthu zitatu wanena kuti kudyesa bongo, kudyesa kamwayi, komanso kulimbikisa thupi. Ndiye kudyesa bongo kukhala kuti anthu apite ku skulu, anthu aphunzire, kutenga oti muchoke nawo pano akakufunsani munene kuti akuti sukulu ya secondary Joyce Banda akuti izakhala yaulere. Mukundimva makolo? Musayese kuti sindikuziwa kuti ana anu sakupita ku skulu. Ndipo anthu akunena kuti Joyce Banda wamisala angolimbikira kunena zimenezo, akuyesa masewera zimene zimachititika wamba kuphunzitsa ana skulu yaulere simasewera. Mwauze kuti
akuti iyeyo sakuziwa. Joyce Banda akuziwa kuti sichokhweka kupitisana ku skulu ulere secondary. Koma munthu woyamba m'Malawi muno kupanga skulu ya ulere ya ana secondary for 15 years ndi Joyce Banda. Ndipo ana amene anaphunzira skulu imene ya ulereyo pano ndaziphunzitsa pano ndi madokotala. Simungandiphunzitse china chilichonse ineyo. Vuto limene ndili nalo ina Malawi ndilakuti ife anthu amadya bwino olemera tingolemererabe osauka ngotani. Sobano ife ndikulemera kwathuko ana kupita maskulu apa mwamba mosavuta osauka ana kutani. Ndiye iweyo ukhale mtsogoleri uzitchule kuti iweyo ndiwe mtsogoleri pamene section ya anthu ambiri Malawi mo kuskulu sakupita zoona zimenezi. Ndiye mwauze kuti akuti Joyce Banda Malawi tifune tisafune we don't have a choice. Skulu ya secondary iyenera kukhala ya ulere basi. Kuvutika loan scheme sikuyenda bwino ife tisakonza loan scheme koma maka chikundiwawa kwambiri ana atu akugona malo osalongosoka. Last week ana amene akupita ku Domas College kwatu ku Domas. Last week mwana wina walumidwa ndi njoka last week. Nanga sichini akukafunafuna kurenji kulibe ma hostel olemekezeka amayi abambo. Ngati tikufuna kukhala ndi mtundu wolozeka maphunziro akhale pasogolo osakhala za fake ya. Tisapange za fake. Number 2. Ndanena kuti kudyesa ubongo. Akakufunsani munena kuti wanena zinthu zitatu. Akuti manifesto wangu palapasa. Kuli ntchito kusogoloko. Koma pakali pano secondary izakhala ya ulere. Number 2. Kudyesa kamwayi. Palibe mtundu umalemekezeka ngakhale banja limene limalemekezeka yopanda sima. Ine ndi makonda kuyenda mizimu, ndipo kwenda kuyenda makomo mwa mafumu. Kukafika pa komo pa mfumu kumene tonse tiyenera kuthawirako. Bambo akanditi kotopola ine ndiye kuti ndithamangira kwa mfumu akalumwe fanda gogo anga. Ndiye ndikafika kumene kuja milomo ili mbu ndiye mfumu omwe usimalibe. Ndiye ndikafike kwa mfumu aja nyumba hii afolera zipepala za bulaki. Ndiye kuti tikuchita bwino Malawi. Ndiye kuti tikuchita bwino. Ifeyo tichite chotheka ngati mtundu tikhale self sufficient pa chakudya. Kuti tikhale self sufficient pa chakudya anthu alime chakudya chokwanira. Koma kuti anthu alime chakudya chokwanira kubwera kuzakunamizani kuno kuti muzagula fertilizer wa 4000. Fertilizer uja usabwera takuphanisa. Koma kungonena mwachilungamo fertilizer ife tizakhonza. Inuyo munandiona kale ine mene nimagwirira ntchito. Ndipo ine pamene ndinayima ine chisankho cha 2009 nda president Bingu wa Mutharika. Ino anthu akuno ku Nchisi munatipasa mapoti ambiri ndikumene simunatipasa mwana uja Chilapondo ngati MP. Chifukwa inuyo kunoko mumasankha munthu ndi ntchito zache. Ntchito za ineyo zindikira umboni inunso munazionaso. Fertilizer ngati azapezeke kwa chipiyo koma kwa kukulu fertilizer muzizatenga pa ngongole kuti mukakolola ndiye mbweze. Kwadi zimenezo sitina pange.
aliyense akabwera kuno kuzakuuzani za mavoti mwafunse gaye kuti izo mukunena kuti muzatipangirazo munapanga kuti ndi kuti munapanga kuti nthawi imene timasauka iyi munali kuti kaya munali mboma kasi munali mboma chifukwa ine sindimasamala kuti ndili mboma kapena sindili mboma pano ndikumanga nyumba kumulanje ndamanga kuphalombe ndamanga kuzomba pano ndikumanga kumangochi ndikufuna ndizingomanga district iliyonse mpaka ndikafike kuti olemekezeka maindi abamba paulimi pomwepa ndi pamene pali ng'ombe zija paulimi pomwepa ndi pamene pali chakudya chogawa kwa anthu amene ali ovutika paulimi pomwepa ndi pamene ndimaonesesa ineyo kuti anthu anga abale anga mukalima muzipeza phindu osati kungokulandani mbewu zoyaka chaka chimene chinja anthu anati atalima fodya apita nayo ku auction apeza mitengo yabwino ndinali ndi meeting palilongwe pakudeyani ndi amfumu akumene kuchanganina kuti awo iya ndipo mitengo yakhala bwino kwambiri ndipo komoti ineyo ndakwatira ukazi wena jenda activist ujaso kukapezeka wapalamula milanduso wapangisa mbuya chakukwatira kazi nambala 3 olemekezeka maindi abamba pamene papa cha nambala 2 anthu mukakhala kuti mukudya chakudya chokwanira cha magulu 3 mumagwira ntchito mwamphamvu koma chachitatu namba 3 pasi 3 zija ndi za umoyo sindinalowepo umumu chipatala cha Nchisi sindikuziwa koma amayi ndi abambo zili kutauniko kuzipatala kupita kuganiza kuti koma muno akugona anthu ndipo siku limene ndapita ine kumwanza ndili pa nsonkhanopo azimayi amene akukhala sopano machampion azimayiwa amakhala ngati mamenti anga mandiyimbira mafoni mmene akugwirira ntchito ndi asikana winayo akundiyimbira telefoni ali amami tili kuno ku Queens tili ku ward 4 kuno magesi azima magesi pachipatala pangakhale magesi opanda generator magesi azima pamene tayimira pano anthu awiri amwalira olemekeza maindi abambo kukhala muziko mmene mankhwala chipatala za umoyo sizi kuyenda bwino ndi chipongwe kwa anthu munthu aliyense ndi ufulu wa munthu aliyense. It is every child's right to go to school, so education is a right. Komanso health za umoyo ndi right kwa munthu aliyense, tifune tisafune. Ndipo tikamati ku Malawi mankhwala makhala ulere koma kuchipatala kuja ukapita ukulembera sechotu ukakuleweka ndiye kuti ndi aulere. Kuchipatala tinkapita tinkadya katatu pasiku amanena kuti usana mwe mankhwala udye katatu udye chakudya tikudya kuchipatala kuja kuli chakudya. Olemekezeka mayi ndi abambo pa nkhani ya umoyo ineyo zimene ndinachita ndili president mankhwala ukuti uyendera boma sanga kwani anzanga mandibweresera makontena panopo ndaponda mwala akamabuza ndikuti odiyeyo ai mankhwala oka si mankhwala sazakhala vuto chifukwa anzanga azandipasa mankhwala koma chachikulu kwambiri zimene ndakhoza kale ndizakuti kungolowa mboma pa 16 ndiye kuti amati zipatala zoyenda mobile clinic zipatala zoyenda zizizangoyenda mizimu kungofika pa mfumu akalumopa anthu inu ndikumathamanga kukalandira mankhwala kuti komanso maambulansi okuti anthu kuziza kwera kuthamangira kuti kuchipatala. Olemekezeka mayi ndi abambo pamapeto pa zimenezi ndimene ndanenera mucho kuti anthu amene angatithandize kupanga izi ndi masipo servant, maticha, amanesi, apolisi, aame ndi mafumu. Koma makamaka amipingo zukani changamukani tipempherereni kunjaku kwa nkhondo anthu akutulusa zikwanje kumati khapa ifeyo azimayi anzanga mwambatu apa anena zibambo kuti talembesa ndi ifeyo tisabese voti timaputika ndi ifeyo mmene mulili apapa mutu wangu ozungulira sikuti bambo akuzungulira nanu mutu oya inu mutu wangu ozungulira kuganiza kuti kodi ndikakafika ku nyumba kuja ndikagwira mtengo wanji mukamakafika ndiye mmangopeza faza ija faza yangoti yasa nayonso yagwidwa njala kwa mtundu koma kukuyang'ana ninu kuti mupangepo kanthu
Olemekezeka maindi abambo. Ifeyo ndikaunjika yemwe asativute kugulisa. Ndikaunjika yemwe asativute kugulisa azimayi, ma business azimayi. Ndiye ineyo tu ndinabwera pa mponera. Ndinatenga lole ya nyuwani kwa pasa mayi chikuwi. Kapena ena mukwazi wa mayi chikuwi amwalira posa chidwa pa chaka chatatu. Ineyo natenga malole nanga mpaka na kuchitipa kwa zinzanga azimayi. Apa pa boma apa ndinapeza mayi chikuwi akugulisa timu sikamuji. Tati kutera kwali ana nanga nditani. Ndindika nyumba kangapo koma zikukanika. Ata ndipasa malole 16 kuti ndiagaira zinzanga. Ina ndinabwera naye naisi pa mponera apa. Olemekezeka maindi abambo sungani kosi kandawera muzatani inu. Olemekezeka maindi abambo anyamatanga wina afuna safune kabazana ambisa ndani. Kabazana ambisa ndani. Sobano maona chipango chanje chimenda mbaine. Akuti njingazi jasizanu masiku ano. Akugula ndiolemera. Ndikumakulemba ni ganyu iniyo kumaenda nayo. Mapunziro asa kupasani. Sindi maziwa watu ine zimenezo. Programu yanga ndikamapita kusogoloku. Inuso mwena kukandizanu nyumba. Njinga. Njinga zanu. Muyendese njinga. Muyendese matakisi. Muyendese mabasi. Ngati pali nchito imene inu achinyamata munga pange ngati simuna pange skulu kwambiri. Ndi business. Koma ndikumva kuti akuti kuli manifi kuli chanya ngolembana kumene kwina nakulembanipo. Anakulembani azimayi. Munalandira nawo zimenezo. Olemekezeka maindi abambo. Zimafunika kupanga bwino plan. Kuti kusogolo kuti kamapita chisogolo. Inuyo pakhomo paja. Bambo ajazita kukuwerengera inuyo kuti ndili ndi nzanga panopo. Osangokhala pakhomo paja kuti finance mali kokanga tichikwangwani. Akamachoka bambo jakuthamanga ndikalisti kwa imanako pakhomo. Chimanga kulibe, ufa kulibe, niwo kulibe zingati zolengeza. Mbuzi chani. Paku. Mbuzi ndimene amatha kuyimangirira pa chingwe ndikuzayi masulaso. Koma ino azimayi anzanga tizakhale kuti tizizanyada na feso. Kuti na feso ziko ili ndiratu na feso tikutakati. Olemekezeka maindi abambo. Ineyo panopo mundifusa akufusani kuti kodi yeyo mmene amasimbu apo akuti akupanga chani. Mwauza kuti yeye ujasapu masasiya. Pakali pano akugawa be last week nali kuchikwawa. Anthu akandiitana kuti mubwere musatigawire chakudya ndimabwera. Ndimakachifuna ndimabwera. Ndiye pano tamva kuti swakukaniza kuti tisagule kunja. Kuno kulibe chimanga. Tikugula chochokera kunja ku Mozambiki. Akuti tisalowe. Ndiye sopano tangoti kakasi. Koma ineyo chimanga ndikugawa be nyumba ndikumanga be kunoko siku ndi siku lotuluka lolowa ena ndi ana acha amene ali pa Nchisipa limadiesa na 10,000 siku ndi siku limene limatuluka limapita uko. Olemekezeka maindi abambo chaka chino cha 2025 ndalipirira ano school 1,300. Chaka chino cha 2025 awa ku secondary ndalipirira school ana 1,500 ku university. Olemekezeka maindi abambo pasapezeka wina wakuuza ndikuti amene ujasanga zithe zimenezo. Ineyo ndi mazita. Mwa akakuuza niso kuti chito kumvera za azungu amene uja mwauza kuti yayi. Samamvera za azungu amamvera za iye. Paku. Olemekezeka maindi abambo mwauza kuti akuti machini. Amene maindi abambo sindima yembekezera mpang'ono pomwe pamene mafumu amandiuza kuti iweyo ubwere ku Nchisi kuno usadabwaso weka. Ine ndati mundinamiza sindimaziwa kuti ndisapeza chonchi. Ndikupempheni mafumu payenera kukhala meeting ya inu ndi ine toka kuchipita chomata tikambirane za anthuwa tikambirane za mizimuyi kuti na chaka chamawa tiyisunga bwanji. Amene mwayimira mfumu akalumu mwauza kuti amayi Banda akupempha palibenso masiku ano zoopsezana kwina konseku kumene tikuyendako timakumana ndi mafumu okha chifukwa ndi amene amandiuza mapulogalamu ndi mavuto amene akumana nawo anthu. Ndikufunsani kuti siku limene mukakhaledi mundiitane mafumu tizapange yathu ya kuchipinda meeting. Mulungu osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.